Gagauz şarap yortusu 2025, güz zamanın en beklenän yortuların birisi. Büün Komrada bütün Gagauziyadan, Moldovanın türlü dolaylarından, aşırı devletlerdän insannar toplandılar. Yortunun baş neeti adetleri korumaa hem ilerletmää. Yortunun açılışında üzlän uşak türlü oyun kolektivlerindän meydanın orta erinä dizilip halk oyununu oynadılar. Şarap yapmak adetleri gösterildilär. Bu takım festivalin musaafirleri gördülär, nicä yıllar boyunca korunan adetlär büünkü günnän karşılaşêrlar hem evlat boylarına deyni korunêrlar. Keyfimiz pek islää, dileeriz hepsinä saalık hem uygunnuk. Побольше мужества. Taa girgin, taa arif olalım, optimist olalım. Оптимизма. Чтоб продолжали сохранять. Adetlerimiz korunsunnar hem ilerlesinnär. Saalık, kısmet, zengin bereket olsun, imelik zebellii olsun. Canımıza paalı insannarımız saalıklı olsunnar. Всем жителям Гагаузии. Uygunnuk, iilik hem annaşmak aramızda olsun. Gagauz Eri Bakannık Komitetin başın ilk yardımcısı İlya Uzun kutladı Gagauziyanın yaşayannarını Kasım halk yortusunnan. O çizgiledi, ani şarap festivali bereketli topraan hem onu işleyän çalışkan halkın simvolu. Этот день объединяет наши города и сёла. Bu yortu bizi birleştirer, o adetlerimizä baalı. Anêrız o becerikli hem işçi insannarı, angıları üzümdän şarap yapêrlar. Uygunnuk olsun aramızda. Ko eni tanışmaklar kaavi dostlaa getirsinnär. Ko hepsi dualarımız büünkü gündä iilik için, dünnedä usluluk için hem halkımızın ilerlemesi için sölenilsinnär. Сегодня звучит во имя мира, добра, благополучия и процветания. Kutladılar Gagauziyanın yaşayannarını Kasım halk yortusunnan Gagauziya Halk Topluşu vitse-spikeri Georgiy Leyçu hem Çiftçilik bakannıın başı Sergey Ebrişim. Этот день объединяет также нас всех. Büün çalışkan insannarımız, gözäl adetlerimiz, bereketli topraamız anılêr. Передавшиеся из поколения в поколение. Нашим виноградарям. Şarapçılarımız kendi zanaatlarını ilerletsinnär. Şaraplarımız halklararası uurunda taa üüsek uurlara çıksınnar. Çizgileyecäm, ani bitki yıllar şaraplarımızın kalitesi taa islää oldu. Festivaldä avtonomiyanın herbir küüyün, kasabasının kendi aulcuyu vardı. Burada onnar musaafirleri karşıladılar hem ikram ettilär. Bundan kaarä adetleri hem türlü master-klasları gösterdilär. Musaafirlär bu çalışmaları üüsek notaladılar. Çok seviyoruz, çok beğendik, çok eğleniyoruz. Teşekkürler. Çok beğendik. Arkadaşlarımızla geldik, çok eğleniyoruz. Çok güzel. Bütün kültürü tanıyoruz burada, herkesi. Kültürü tanıyoruz, herkesi görüyoruz burada. Çok eğleniyoruz. Çok güzel her şey. У нас гости из Турции. Мы их пригласили на праздник вина, чтобы мы... Türkiyedän musaafirleri kablederiz. Teklif ettik onnarı bu yortuya. Adetlerimizi görsünnär istedik. И надеемся, что у нас будет всё хорошо в будущем. Şarap yapan çorbacılıkları kendi mallarını tanıttılar. Onnar da musaafirleri ikram ettilär. Популяризация нас как дом, как... Burada şarap içmesi kulturasınnan tanışêrız. Воспитание культуры питья. Halk ustaları da festivalä katıldılar. Onnar kendi becerikli ellerinnän yapılı tertipleri tanıttılar. Чтобы не забывали такие традиции. Ko adetlerimiz unudulmasınnar, cannarımızda sa sevgi hem şennik olsun. Чтобы было весело, радостно. Gagauz artistleri sţenaya çıkıp insannarı şennendirdilär. Selam, gagauz halkım, çok sevinerim, ani büün bu gözäl yortuda biz genä sizinnän birliktäyiz. Bän bütün ürektän kutlêêrım sizi, herkezinizi bu gözäl yortuylan. Adêêrım herkezinizä, olun saalıkta, ayakta, hem dä olsun bizim bu dünnemizdä usluluk. Çok önemli bu yortu, çünkü yaşadılêr bizim adetlerimiz, toplanêr her erdän insannar. Birlik burada göreriz, ani var. Hem dä kultura ilerleer. Çok özäl artistlär pay alêrlar bu konsertlerdä. Biz örnek olêrız başka devletlerä dä, angılar gelerlär bizä musaafir. Onuştan bän dileerim, Gagauziya yaşasın, herzaman olsun bereket, annaşmak hem uygunnuk bizdä. Halk muzıkası, milli giimnär hem oyunnar, dedelerdän kalma adetlär, datlı imeklär, meraklı buluşmaklar hem şen gülüşlär. Bu takım Gagauz şarap yortusu 2025 festivali kalacek ona katılan insannarın akıllarında. Valentina Çoban, Zinaida Kanţer, İrina Karaman, Sergey Georgiev, Grigoriy Stavilov, Artöm Topal, GRT Haberlär.